Acha, non la nanglitum jongsi Congress pen jongsi nanglitum chetoidun Joyram Engleng jongsi haidet pulo tangte, 244 Article A aphuthak nangli kopilo kaningje? Article 244 A aphuthak abangke Congress government si aphrang sitame nangtok changlo, Indira Gandhi ahut si. Lasi non sitame haidet pulote Congress government atum si labangso alam ke pachunpo, athema Rahul Gandhi sitame video clip pen sitame alang halaso ke alang chari longle sitame, alang le kadokave a-power kedo kali sitame non Congress India Alliance along si vanglo pulote Article 244 A ke mane pachunvekpo. Athema Congress atum ke labangso Article 244 A alam abangke kekhangpo abangke ave. Athema Assam government pen sitame khangpring abangke ave. Athema nanglitum sitame chinilo, Congress government kedo ahut ko-ansi kejoi ma, ko-ansi kesung ma. Rong arat sitame Congress government vanglo pu pen ke akejoi si ke-ong. Athema itum Dolamara pen langdam sitame Congress government do ahut pensi kachingthur saisi. Non BJP government kedo ahut kopilo kachingthur theklong. Athema contractor pen chenglok sitame aningkan ningkan bill kelongle. Lasonsi aning ke-oi do. Lapen akaprek a-party aphan pudam sorsa ret athai, APHLC atum ta alangtum keklem kemesen. Lapen alangtum keklem abang mesen pusitame non India Alliance along nangdodundedet abangke alanglitum aphan sitame ningduk, athema BJP rem nangji pusi ningje chot. Sitame la BJP rem nangji pu abangke alangtum ningjelo sitame laso ateng pulote alangtum isi advantage pilo, poisa aphansi klemchot asonsi mathadam la APHLC atum aphan sitame. Athema alangtum kejapon abangke mesenlo. MP election abangke alangtum thurthedet ra kevangji MLA pen MAC election si alangtum thur nangji apot. Lapu pulote mane BJP kerem ke mane langdam-et te par-e-pratji. An pulote. Acha, te ongdung atum Duarbagori Dolamara along BJP asorkar nanglerok pen ke development dopiklo pusi penang an atum chethan, labangso alam ko-an ahok? Lake nanglitum nang-arjudet ta me theklong pronglo mati. Jongsi development piklo pulote, Karbi, ilo Dolamara isi town pusi amen chethanglo. Dei, town pulote town pen amen chethangdet pen kopilo mane alangtum kepat development ke. Tovar langtha mane inghan saise, black topping isi a-town pulote at least akhelo pudam-et thekthedetlo. Sitame at least market area abangke black topping nangpidet ma, paver block nangpidet asonte mesenji development pik puke ningje ke ningje kong. Sitame kopilo development do. Ladak mini stadium asapso do. KASA along registration ke kuri alo sitame ladak kopilo khela ahin aphan sitame development do. Nanglitum sitame theklonglo non inghan apor te, pilo, vecheng apor te inghan kadokave si theklongji nanglitum. Development ahin abangke nanglitum nang-arjujedet sitame nanglitum abangke paklangvek nangji athema lake sorkar latum si kechari pina apot, development piklo pu alam si focus nangji pu alam abangke. Athema nanglitum sitame ko-an development ma theklong lor pinak mati. Athema lahai adukan pen sitame sok mane personality si chingki saise. Athema government pen kekimpi adukan kelong ta ave. Kopane Dhoniram Rongphar pen Huri Terang. Laso a-line nangkim, ahem nangkim prong prong si asapso sitame kechelang me do. Mane bus nangsuntuk pen kelang me sitame nanglitum theklong. Lapen isi a-counter lo, dei, non nanglitum theklong la neli nuk a-counter lo. Town along a-counter ke lason thopret ret ke bonai ni ma. Isi a-station along pulote nanglitum theklong. Dei. Mane a-town abang kosonsi development lo. Alongle nang ta long thekthelo. Ajagat si ave. Ajagat masi mane alangtum pachun thekthe. Development piklo pu na. Nanglitum nangkarju, mane neli nangthakdun ke emethang sitame isi town pu setle bang aphan Dolamara ke town lo pu tangho pu chethanlo pulote nangtum along ke kopi a-town si inglong saiselo pusi bang nangkarju. Nangpu rong puti. Lake pute itum chetherak kami town abang. Lasi a-town abang biji pu sitame Duarbagori angbong along ni a-town kebi abang chokche. Biji sitame Dolamara along si pachun nangji pulo ha kecheng pen nangpiji pu asonte. Athema nong ke a-town do ma amonit abang ave. Nanglitum development pik pu sitame konatlo office do. PWD asapso office do. Ladak same ahem staff pen chenglok ko-an a-unnoti ma nangtum theklong. Haladak isi kesang hem pu itum aphan pilo IB nangpilo. Bang office cheraidet la, lalo mante development. Office ke akaprek do mati. Non nanglitum media atum le chingvai chomji same isi kechingvai hem ave, isi a-community hall ave, isi kesang adim ave pulote kosonsi development pu mati. Dak pen non chingvaiji. Even non EM Richard Tokbi le vang sitame bang ahem si sang nangji. Emethang IB dokok aphi chedolongle pulote kosonsi development lake nanglitum nang-arjudet ta chinilo. Sangji sang seta hak pohora si sangdam nangpo. Dolamara puke kechethang ke arju dengpiklo.